Selâm aleyküm, seyirciler! Bugün biz Amethan Sultan doğğan kününe bağışlanğan merasime keldik. Amethan Sultannıñ 98 yıllığına bağışlanğan merasime bugün keldik. Qartallardan yüksek uçmaq, Vatanımnıñ sureti ile yañı şiirler açmaq. Cesür ola er bir insan, Eger olsa sabır-tilek, Tınç olsun dep ana-Vatan, Bir uçucı olmaq kerek. Maşallah, qızım. Amethan Sultan adına soqaq. İlmaçka, sen daa bir kez söyleyceñ Amethan Sultan aqqında şiir? Söyle, qızım. Niyet arzum, yurt kökünde qartallardan yüksek uçmaq, Vatanımnıñ şüreti ile yañı siyyareler açmaq. Cesür ola er bir insan, eger olsa safdil tilek, Tınç olsun dep ana-Vatan, bir uçucı olmaq kerek. Maşallah, qızım. Nazlı, sen de söyle, qızım.